world in a little more style. I see your hands, I see your fight. A woman's life is not always like. Yet I've got the best woman in the world, a diamond, a blessing, my beautiful girl. Through every storm, you're my hope, my life. God sent you to me, and it feels so right. You help with my work, you ease my pain. In your love I find no change, and I love to give you gifts, surprise your smile. You deserve the world and a little more style. I see your hands, I see your fight. A woman's life is not always like. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po ay si Noel, anak ng inay. Inay, happy birthday. Sana mag-enjoy mo ang iyong karawan sa araw na ito. Happy birthday po uli, Inay, at I miss you. Inay, Happy birthday, Nanay! Long life and good health. I love you. Nay, mayong adlaw. Malipayon nga bagong tuig kag labi sa tanan. Malipayon nga adlaw sa pagselebra sa imong birthday. Palangka kagid namon kag nagapasalamat gid tanan sa imong pagpalangga kag pagulikid dalin ta kami nga gagmay pa hasta subong ara ka mangyapon nga nagabulikid guide kag labaw sa tanan nagapalangga gyapon sa amon. Kaya kabay pa nga tagaan ikaw ni Lord sing malawig pa nga kabuhi diri sa kalibutan, tagaan ka pa nga malamo pa nga birthday nga isilibrar, kag tagaan ka pa sing maayo nga panglawason, kag isa lang gid ang ako na pangayo nga dapat bawasan ni Lord sa imo ang imo pagkaon sing damo. Hindi ka na magreklamo nga mahal permi ang kanon. Sige nay, kabay pa nga malipayon ikaw sa subong adlaw sa imo birthday. Happy birthday, God bless. And I love you. Walang kakagid namang tanan. Hi Nay! Happy birthday! Kabay pa nga nag-enjoy ka sa iyong mga birthday subong. I wish you good health and more birthdays to celebrate. I'll see you soon. Love you! Hello, Nanay Welms. Happy birthday. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Sana'y maging masaya ka sa karawan mo ngayon. At naway biyayaan ka ng Diyos na mahabang buhay at malusog. Happy birthday, Nay. I love you. Happy birthday, Lola Mama. Thank you for your love and prayers. Thank you. We love you so much from Princess, Mama Lisa, and Papa James. Happy birthday, Lola Mama. Happy birthday, Lola Mama. Happy birthday, Lola Mama. Happy birthday, Lola Mama. I love you. Hi, Nanay. Happy birthday. Thank you for being the best nanay on earth I could ever ask for.
I know thank you would not be enough for all the sacrifices you did for me and my siblings. Inglistera ako for today's video. I may not tell you every day how much I appreciate you as my mom. A mom who shaped me into who and what I am today. For loving me conditionally, it is all because of you and Tatay. You are my guiding light, my strength, my hero, and you are my greatest supporter. Nanay, you are the most genuine and selfless nanay I could ever ask for. I am thanking God for blessing you another year of life. I wish and pray that God will continue to bless you, the best of health always, and more happiness that you deserve. Enjoy every moment of it, Nanay, and have an unforgettable birthday celebration. Nanay, I love you and miss you so much. Masalamat! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 80th birthday, Nanay Tambok. Just want to say thank you, Nay, for being my second nanay, for treating me as your own, as your agot. I can always run into you. I remembered pa nga sa times ng kadungulan ko, nga need ko someone nga mag-stand up sa akon. Ara kang ginagpati sa akong kag, wala kang ginagduha-duha nga mag-back up sa akon. Siguro na mo na ang pinaka-significant nga memory nga nagtatak sa isip ko. Nga na-feel ko, nga biskan wala ako tatay, ginbless mo ko Japon ni Lord, nga gingaan niya ko sang duha ka nanay. Salamat gid nay nga ginpa-feel mo sa akon nga hindi ako liwan sa imong mga bata nga biskan damo imo kids gin baton man ko Japon, nga ginaruga man ko da Japon, ginpa-feel man siya sa ako ginpa-feel man Japon sa akon, nga bata mo ko sa mga luto mo, pagi sa mga luto mo, sa pagpurugbaga mo sa akon, pagpakaon sa akon sang utan everyday sa Sacred Heart, with saging dessert nga may sprinkled sang sugar. So muna nga pamaagi na nimo na feel ko gid nga palangga mo ko. That's why I'm always thanking God nga ginhatag kaniya sa akon, kamo ni Tatay Nitong, wala gid kamo gaduha-duha nga mag atipan sa akon sa time nga si nanay busy. Na feel ko gid nga ginpalangga mo ko, nga palangga mo ko. Nay, kabay pa sa subong mo nga kaadlawan, maging malipayon ikaw. Kabay pa nga mag-enjoy ka mo dira, though gusto ko man nga ara ako na sa inyo tupad, mag-celebrate, magupod sa inyo, pero anuhon tanabi kay pobreta. So baka ta diri, di ba? Nay, wish ko lang sa imo nga birthday, wish ko lang kay Lord nga kabay pa, gaan niya pa kasang endless happiness, more halakhak pa na irek ka pa da, happy pill ka lang niya namon, good health pa, kabay pa tani nga mag-diet ka man biskan gabay lang nay no, kay namudlay yan na kami mangita sang imo nga outfit. Kag syempre longer life pa nay, para magaan man ko ni Lord, gaan ko chance nga maka-give back man ko sa imo, sa inyo ni nanay. Madamo gid nga salamat liwat sa tanan-tanan. I love you so much. See you soon. Hi Nanay Nini. Happy 80th birthday Nanay. Wishing you good health and more birthdays to come. Bata pa na yan, no? Stay sexy, stay healthy. See you soon. Love you. Birthday Nanay Wilms, greeting from England. Stay healthy lang, pero stay strong. More birthday to come. And I love you. God bless you. Gay ko 1K.
Hi Nanay Wilma, maayong aga from Laguna. Happy birthday po. I wish you all the best and of course, good health. Always stay safe, Nanay Wilma, and I'll see you soon. Bye-bye. Love you. Happy birthday, Lola. Stay good health and happiness. We love you. Happy birthday, Lula. Take care always and good health and more birthday to come. I love you. Happy birthday po, Lula. More birthday to come. Love you. Happy birthday, Lula. More birthday to come. I love you. Happy birthday po, Lola. Enjoy your day po. I love you po. Hi po, Lola. Si Harvey po. Happy birthday po. We love you po. Hi La. Happy birthday po. Luloy po pala. More birthdays to come po. God bless. Happy birthday, Lola. I love you. Happy birthday po, Lola. I love you. Happy birthday po, Lola. I love you. Hi La, happy birthday! I just want to say how I'm lucky to have you, how I am grateful to have you. Thank you gid sa tanan nga support na ginhatag mo sa akon. I don't want to cry. By the way, happy birthday again, Lola. More birthdays to come, more blessings to come, more monies to come. Halong perme, Lola. I miss you. Hope to see you. Don't worry, ma. Maybe subo nga mga tinuig kasupot na gid ko nga on my own nga makapamiliti ko pa kadta. Ayan, I miss you La. Love you.